Hi Janet. Hi vlog. Welcome to my guys. Hello everyone. We are here walking going to Lubuk. Pero muragin si Mang Raja no. Mang pa baskog anay tuhod. Mga higala para Mga higala sa kahinginan. tayo mga kuan dyan Ram. Sarap ng buhay. 30 minutes to 1 hour per day walking and jogging basta wayay uwan. That's our condition para ma-maintain ang healthy lifestyle, para iwas sakit, iwas stress sa problema. Topic na to guys is we are here, our purpose is to help others, but if we cannot help, at least we cannot hurt, dili ta makapasakit. Cannot help others. At least we cannot hurt. Ang atong purpose, Asking help. itong purpose dapat sa kalibutan makatabang. Kung dili manggani ta makatabang, at least dili ta makapasakit. Uy, lamig Ang ano? ganahag bite eh. Oh, gana guys, oh, very peaceful. Sabi no, lamig ano? Duzan po. Oy, pangandoy na ho, yun duzan. Retire ta. Manrico. Retire young. Kabing ganaha jud pag maka-walking. Ang sige bati nimo dyan? Exercise. Hanga. Honestly, gumikan kayo. Kinahanglan, kakayanin. 2 kilometers start of dyan. Para kan sarap ng buhay. Physical outdoor activity, walking. One day tumada atong tukod. But lamang, isay mo surrender guys. No retreat, no surrender. Make it a habit. Dahil ang lolong re dyan. Ano? Lang lulong adjung. Guys, para iwas stress sa kinabuhi, make a daily exercise para iwas po rayuma. Alami ako, makakita taog mga green or nature, mo na usa sa mga pinaka the best na medicine, libre. Tapos dyan, no? Lagay mga kuano, mo cute. Tapos guys, bahay kubo. Bye-bye. Bye-bye nanay. Tay iwas. Ato anay, kino-retreat no surrender. Iwas ko anto kadong sawa. Nagpalingap-lingap. How him? Balay, o, diba? How lami no? Mo lang British. Murag ila ng British. Okay. Nakadagan yung mga ganang bye there guys. Going Kanto Bar. Bye-bye. Bye na guys. Sige See you tomorrow again. I hope na mag-exercise food mo para less ang problema makuhaan, para less ang complaint sa kinabuhi, less ang pagkumparar na count your blessings guys. not what's missing. Not what's missing. Grabing grasya. Yeah. Sahay mapulihan. O grabing reklamo. Kalimtan na ang grasya. Kung sinaan niya. Be grateful. Mapasalamaton when you start saying thank you Lord. Dili ka mga adyo na dapat Ginoo yung nanay kinabuhi. Mas daghang problema pero pag mo yung thank you Lord sa
sounds. Sound. Maraming ka Let's sa go. Jawa na diri guys. Cantu Bar. Yeah, lito-lito na guys. Bye-bye. Woo!